Tere, head inimesed! Täna jälle Street Motors doktor Neemega ja vastu valminud toas, mille nimeks on mootorituba. No, enam vähem vist mootori ja amordituba, et oleks eraldatud siuksest võibolla tolmusemast või siuksest sodisemast keskkonnast, et siin peaks kõik enasti puhas olema. Ja me oleme siin sellepärast, et me vaatame jälle karule kõhtu ja seekord vaatame üle, mis asi on sidur, kuidas sellest lahti saada. Siis vaatame käigukasti ja siis võibolla veel jõuame tippet-näpet vaadata. No, ega täna vist ei jõua rohkem, aga ma ei teagi, kust kohast alustada, selles mõttes, et me kunagi mootorist oleme rääkinud ja ma usun, et seda mootoritööd vast kujutab enamus endale ette, et on siis teatav hulk kolvikesi, kas on siis 1, 2, 3, 4, rohkemat vist väga tsiklitel ei ole. Panevad nad siis väntvõlli pöörlema ja võt, mis sealt edasi saab, ehk siis kuhu see siis pöörle väntvõlli jõud nüüd kandub, et kuidas ta sinna tagarattani jõuab. Aha. Aga hakkame pihta visuaalselt toreda asjaga, rehvi põletamisega ja selle tagajärjel tekkiva, ütleme sellise sidurivigastusega siis. Jaa, et vahes veidikene oskamatul moel muutuda siis siduripõletamiseks ja kui sa tahtsid saada rehvi lõpust lahti, siis antud juhul on lahti saadud tervest siduripaketist, lõpetades siis siduri selle surveplaadiga, mis on kõige peal ja siis kõik need sidurikettad ja vaheplaadid, mis siin on, et see asi haiseb üsna jubedalt sellise tahma ja söe järgi. Mm-hmm. Siia on lausa mingid sellised kraavid sisse kraapinud. Jaa, sellepärast, et noh, kui see sidur nagu ära kärsas, siis kuidagi oli tarvis ikkagi koju ka selle asjaga jõuda ja kogu see sõit käis siis libiseva siduriga. Aha. Et inimesed tihti peale ei teadvusta endale siukest naljakat asja, et arvatakse, et see siduri on vajalik ainult kohalt minekuks. Et sa saad siis sujuvalt kohalt minna ja saad siis käiku vahetada. Aga ei teadvustada seda, et tegelikult kogu see jõuülekanne käib ju ka viimase käiguga lõppkaasiga kogu aeg üle siduri. Mm-hmm. Ehk siis sidur on seal vahel ikkagi olemas, aga sidur mitte kuskil ei kao ennem käigukasti. Ehk siis sidur asub meil ju siis väntvõlli ja käigukasti nii-öelda sisendvõlli vahel ja võimaldabki meil korraks ainult mootorilt veo maha võtta. Vedu on meil tarvis maha võtta selleks, et me saaksime siis tegelikult tõesti käiku vahetada ja kohalt minna. Need ju mingi remonditav tükk ei ole veel. Need ei ole remonditav, just, et need on niivisi, et kui nad ikka korralikult on ära libisenud ja sellest nii-öelda hõbedasest on saanud siukene tumesinine ja söega kaetud plaat, mis noh, võib küll hakata mingiks ajaks tööle, kui me paneme ainult uued friktsioonkettad. Et sidur siis töötab tsiklil. Enamik tsiklitest on märg siduriga. Mm-hmm. Märg sidur tähendab siis seda, et see sidur on õli sees, sellepärast meil on siin kogu aeg käed õlised. Ja on ainult üks tüüp tsikleid, kõige levinum on siis BMW, kus on siis sidur täiesti kuiv. Et siin on ta siukse tolmuga koos, et siin mingisugust õli ei ole. Mm-hmm. Et antud nagu tehnoloogiaga sidur on siis analoogne autole. Ja asub ta siis füüsiliselt kuivas kojas, mis on siis mootori ja käigukasti vahel. Aga tsikli sidur asub siis mootoriga ühes korpuses, no, siin on üks lahti võetud mootor, füüsiliselt ongi ta siis nii-öelda sama telje peal juba käigukastiga, ehk siis natukene väntvõlist tahapoole nihutatud tavaliselt. Ja mis seal siduris siis tegelikult toimub? See on nüüd üks siduri nii-öelda pakett, südamik, surveplaat ja siin on nüüd siis kogu sisu, mis siin vahel on. Mm-hmm. Vaheldumisi on siis just sidurikettad ja noh, mõni nimetab neid vaheplaatideks, mõni metallketasteks, ingliskeeles on ka, on nad steel plate ja friction plate isenesest. Ja point on siis selles, et ühel nendest on siis sellised haakimisnagad väljapool, mm-hmm. mis siis ühenduvad seda asja siin sees. Tõstame selle peale. Seda nimetatakse siis sidurikorviks. Ja tavaliselt ongi nii, et need friktsioonkettad siis haagivad ennast siin korviga ja vaheldumisi on nad metallplaatidega, mis siis ühenduvad ennast juba siduri südamikuga. Südamik omakorda on ühendatud käigukastiga ja see korv on selle suure hammasvöö abil siis ühendatud juba väntvõlliga. Mm-hmm. Nii et kui me vajutame siduri heeblit, mis on enamasti vasaku käeal tsiklitel, siis pressitakse kokku lihtsalt? Vastupidi, me pressime laiali okay. Nad oma vahele.
Ehk siis me vabastame nende omavahelise sellise kokkupressimisjõu ja välimine hakkab siis ringi käima, välimine võimaldab siis ringi käia koos ventvõlliga ja sisu jääb siis hetkeks paigale, kui me tõmame siduri sisse. Mm-hmm. No jõhker õõrumine käib igal juhul. Just, jõhker õõrumine käib igal juhul ja nüüd lugesin just eile või paar päeva tagasi foorumist, et noh, mis võib olla, kui ma hakkan kohalt minema ja mul tsikkel just kui niivisi kohalt minnes jõnksutab või ma lasen sidurit, mitte midagi nagu ei juhtu, üks hetk käib plõks ja tekib vedu taha. Mis siis juhtub märg siduri puhul, on tegelikult ime lihtne. Need kettad peavad saama siin soontes, mis on siis südamiku peal, või siis soontes, mis on siis korvi peal, vabalt liikuda sisse väljapoole. Aga kui sa nüüd katsud, eriti hea on näidata seda. Vähe ammustada, jah, siin on sellised sakid tekinud. Et antud see sidurikorv ongi siis vahetatud puhtalt sel põhjusel, et siia on tekkinud tohutud sellised lohud sisse ja need kettad ei pääse enam normaalselt vabalt liikuma, vaid nad on tükka aega kinni ja siis üks, et kui see vedrujõud nagu niivõrd palju vabaneb, siis plõksti liigub ja siis laseb juba sellel siduril töötada. Aga millest see tuleb? Kas see on lihtsalt tavaline kulumine või seda annab kuidagi esile ka kutsuda? Seda annab esile kutsuda. Agressiivse sõidustiiliga. Just nimelt, agressiivse sõidustiiliga, sellepärast, et igakord, kui teha siis jõuline kiirendus või jõuline mootoripidurdus, siis toimub siukene siduriketaste kerge löök siia selle alumiiniumist korvi või siis südamiku vastu. Ja noh, kulub see, mis on nõrgem, mis on siis pehmemast materjalist, enamasti need vahekettad, ma ei ole mitte kunagi kohanud, et siduri ketastele või siis vaheplaatidele tekiks mingisugused löögideformatsioonid siia, et ta läheks nagu laiaks. Pigem ikka ketale. Just, et alati siis südamik või siis kolliseks totaalselt hambuliseks ära. Enamasti tsiklid, kus on märg sidur, see sidur on väga hästi ligipääsetav. Tavaliselt on see sidur siis paremal pool. Parempoolne külje kaas, vahest on see kaas täiesti eraldi siis sidurile tehtud. Niivis, et ei pea midagi muud seal lahti võtma. Vahest on ühine kaas, kus on siis magneto või mingi süüte andur seal all. Võtta see kaas maha ja siis pääseb kogu sidurile ligi. Üks väike nipp on tavaliselt see mutter, millega see sidurikorv seal otsas kinni on. Sellel on väga suur kinnikeeramisjõude. Et selleks on kindlasti tarvis siis moment võtit ja väikest nii-öelda mõttetööd või siis spetsiaalset abivahendit, millega seda korvi kinni hoida. See on vahest problemaatiline niiku, protsess. Kruvika sinna vahele? Kruvikat kuskile vahele panna ei saa paraku, sellepärast, et seda mutrit saab kinni keerata alles siis, kui sul on kogu see asi seal koos, aga siis sa pead hakkama seda kinni hoidma. Okay. Aga sa ei saa teda kinni hoida, sellepärast, et see sidur nii-öelda libiseb kohe läbi, et üks nendest tahab kohe ringi pöörelda. Aga siis see kuivsidur, see on siis kuskile mootorisesse niimoodi? Jaa, kuivsidur on nüüd täiesti teine teema, ehk siis kuivsidur ei asu õli sees, ei ole ta ühendasuses ei mootoriõliga ega käigukasti õliga. Ja kuivsidur asubki füüsiliselt seal mootori, ventvõlli ja käigukasti siis esimese võlli vahel. No, siin klassikaline on BMW, mille sidurini pääsemiseks paraku tuleb pool mootoratast eraldada teisest poolest, et ega esimese hooga väga palju järgi ei jäägi ja on ta suhteliselt tüütu tegevus, et siis sidurit ja siduriketast kontrollida. Siin töötab see asi siis, noh, ütleme nii, natuke teisel tööpõhimõttel, aga lõppkokkuvõttes nagu samamoodi. Et see on siis meil nüüd siduriketas, see on ühendatud käigukasti võlliga ja see suur latakas on ühendatud siis suure hoorattaga, mis on ventvõlli otsas. Ehk siis pöörleb ta ringi ja kui meil vedrud kokku ei pressi seda, siis on see sisemine paigal võrreldes siis selle välisringiga ja kui me pressime ta kokku vedrudega, siis hakkab kõik see asi koos pöörlema. Okay. Et näeb oluliselt lihtsam välja. Näeb oluliselt lihtsam välja, jah, ja ütleme nii, et on ka üksik ketas, mitte ei ole siin siuke hunnik alates 7 kuni 12 kettani. Aga kui PEM-il ta korralikult niigiviisi ära kulutada, siis paraku ei piisa ainult selle ketta vahetamisest, vaid siis need mõlemad plaadid, alusplaat ja pealmine plaat lähevad ka laperguseks ära, toimivad siin siuksed termilised protsessid sisuliselt, ütleme nii, et kuumaga ta hakkab läbi libisema
Ja noh, see on isegi hullem, siin on näha siuksed korralike sooni ja seda on veidi laperguna ka olnud, et antud juhul on ka jälle siukene asi, et mitte midagi taga teha ei ole. Kõik välja vahetada lihtsalt, selleks, et see asi nagu tööle saaks. Aga üldiselt on nii, et PEM-il see sidur, no ütleme nii, et alla 100 000 tavaliselt ei ole tal mingisugust probleemi, kui ei ole just sellist tõsiselt karmi kasutus saanud kuskil mülkas üritada välja tulla savi seest, nii et kogu aeg libistad sidurite. Et sellised märksidurid kuluvad isegi kiiremini ära, ma ütleksin. Antud siduri eelis on siis see, kui me siin vajutame seda siduri heeblit ja surume selle plaadid üksteisest eemale, siis see hakkab siin täiesti vabalt keerlema ja ta ei anna seda keerlemist edasi käigukasti, nii et see käigukasti võljab täiesti seisma, mis siis omakorda lubab PEM-il lülitada käike palju sujuvamalt ja pehmemalt. Ehk siis ta lahutab paremini. Siin õli sees, tänu õliviskoossusele, hakkab ikkagi see ketas võrreldes vaheplaadiga, ehk siis südamik võrreldes sidurikorviga, ta jääb kaasa keerlema. Sellest ei pääse nagu. Ja mis selle märksiduri puhul väga paljudel on probleemiks, on see, et kui tsikkel on kaua seisnud, siis sa kindlasti oled kuulnud, et on räägitud sellest, et sidur kleepub kokku. Ehk siis panen hommikul tsikli käima, käib tühikäigul natukene, läheb mootor soojaks seal pool minutit, minutikene, tõmmad siduri sisse, panen käigu sisse, plaks sureb kõik välja sellepärast, et sidur tegelikult ei lahutanudki. Õliga on siis kokku kleepunud oma vahel. Noh, ka siin on niiviis, et noh, see on mul näidiseks olnud siin 4-5 aastat. Siin ei ole enam väga palju õli vahel, et siin on õrnalt, aga ikkagi on niiviis, et nagu sa näed, niisama lihtsalt lahti ei kuku, vaid kleebib kokku. Aga mis selle puhul aitab? Ega selle puhul otseselt mingisugust väga head ravi ei olegi. Esimene ravi on see, et proovida vahetada õlimarki. Proovida vahetada õlimarki ja teine ravi on see, et võtta see sidur lahti, võtta need kettad kõik välja, pesta brake cleaneriga puhtaks ja panna siis värske õli sisse ja uuesti tagasi laduda. Üldse, kui värksiduri kettaid vahetada, siis ennem kui need kettad mootorisse sisse laduda, siis kuivalt kunagi ei laota neid sinna sisse. Et alati tuleb neid sidurikettaid siis eelnevalt leotada õlise. Et meil on ka siukene puhta õlivann on olemas ja viskad sinna õhtul sisse ja järgmine päev siis laot selle siduri kenasti tsiklil kokku. No võt, seda sorti pikk lugu tuli sidurist ja käigukastist räägime siis juba järgmisel nädalal. Nii et olge aga kanalil ja vaadake edasi. Nägemist.